Bekunuka inyamazane yodwa emcimbini wokunikwa kwengonyama isitifiketi sobukhosi. Ibheshu ebelidla ubhedu kulomcimbi idlaka. Ubaba uZakheleni Mhlongo usichazela kabanzi ngalo nakho konke nje okuvunulwa nebheshu. Muthanda uthi idlaka. Ibheshu lelibhinca kwamadlakaza le. Abanye bathi yini ubhece. Lapha yimbatha lekhanda zikhono lezi la yichama leli lendoda yichama leli lokhu kuwo ke yibheshu leli okuthiwa yidlaka okungeyilo leli ibheshu leli isinene lesingaphambili yidlaka ngemuva kwenziwa amahafu kanje kwenzela ukuthi alikwazi ukuba libe i-wrap around likuzana idlaka yabo ngeke likwazi ukuboshwa liphenduke nawe kwafanele ukuthi likhandwe ke liphele la bese kungena isinene ngaphambili. Wawunecala endlunkulu umuntu waligqoke isikhumba sengwe wahamba umdlokombane wathi abantu bakhe bayayithanda ingwe abanikezwe bagqoke ingwe afake umqhele wengwe afake imbatha lengwe afake ibhande lengwe. Endlunkulu icala nanti endlunkulu uma utholakala ugqoke isikhumba sonke endlunkulu vele siyakhandwa endlunkulu gqoke kanje isikhumba endlunkulu yicala ke umuntu agqoke isikhumba kanje.